Hello, ripengrang, rimchaksoabaia angni gitalgipa video-na. Dakemingna anga da·alde scooty servicing ka·na re·angna am·enga. Jirongchi ra·anggen scooty-ko, dakemingna scooty servicing gimikon tarie name tip-top ong·e mobilrangko ruemingna re·angna am·engamo. Shillongchi sokama sokjama scooty-o, dakemingna chinga re·anggen, Shillong re·angoba chinga na·songna mesokatgenmo. Scooty-o chinga re·angaigen. Mande gipinna re·ama re·angjema re·anggen re·angade, dakoba chinga Shillongchina gita re·angna am·engamo scooty-o, dakemingna re·angakoba na·songna mesokatgen scooty-o. Dakeming da·alde anga scooty tip-top ong·e tarikunamo. Tarina bang·ja. Bang·ade dakongba anga tariangna am·engamo. Mobilrangko gitalrang ruanggen, mobilrang. Dakemingna re·angjok scooty servicing ka·na, dakemingna an·sengan chingni biapde nibo. Biapde an·senga. Rotoa. Mikkaba wana am·enga. Mijatangba mikka wamo. Mikkani wani somoi. Re·angjok, sokna bang·jahamo. Mobil de. Dakpile ong·kujaromo. Litre 1-ni gita cha·maira? Litre 1 ong·ja? Oh. Iano. Da mobil ruatjok, ianona tip-top ong·e niangna, mai maiko baba, mamung battery dongkuja niangania, iano da ia mobil ruenga. Iano gimikkon sapa ka·jokmo. Re·angen chinga scooty-o Shillongchina. Ode ia nora litre nolrangko wash ka·enga. Moila bang·aha mo. Nolarangkoba susangatenga. Moila galengamo. Dumu naparangko. Tariangkuna chinga mai mai ong·a, mamung champengani ong·ode, Shillong re·na tarienga chingade. Oh, chini rongtalkujahan yo, hai. Rongtale kana. Moila bang·enga, oh, jangan. Oiba. Sila dakpila. Da·ode matchotaijok. Gnang jegitengamo. Gnang jegitengamo. Namile ma·sija, gnang chingade matchotjok. De, re·aigenok nokchi, mesokatjohamo. Dakemingna na·song video-rangko namnike ching·ode, skip ka·gija, jol niangbomo video-ko, dakeming re·anggipa sakantikon mitela mo. Aro bye bye.